Ta le 3 ananei le vaveao. Ae logoina au e le Afioga i le Faauluuluga va i fafo o le tatou Malo. Ua le faataunuuina faafotutupu o le faafotu o le vaalii i le aso. Na ou fesili mai ia Peseta pe aisea. Tele o faamatalaga i le fue o lou ulu ma le faalavelave i luga o le social media. Na manatu ai le Afioga i le Palemia, e le faataunuuina le faamoemoe i le aso. Sa tatalo filemu ifo i le Atua i lea taimi, aua ua iloa o le taimi sili na pogisa mo tatou, o le taimi ua latalata na ao. Na ou fesili mai ia Peseta, o ai le i? Fai mai le i Savea Michael Jones. Ou valaau mai lea ia Laauli. Laauli, o le a le mea na e tupu? Fai i le Palemia o Niu Sila, aua ne i faapopoleina ia i le laufa lea i ina. O lea ua tapena Samoa mo le faamoemoe i le aso. Paia e ma le maualuga o Samoa i lenei aso, sili atu le tele o le Atua lea tatou te talitonu i ai. Tau ai lau o le faamoemoe i le aso ma tini tauā o le faamoemoe na lupe, ma le faamoemoe na atofa, ma le faamoemoe na tatou loloma aua le tatou va faafeagai ai ma le tatou feiloaiga i le aso. Ia viia le Atua, ua tau lau o le faamoemoe ma ua tini le faamoemoe aua le tatou va faafeagai ai ma le Malo o Niu Sila. Tatou ave lea i uta. Faafetai faaiu, faafetai faapitoa le afioaga o Apia, ona o la outou osigataulaga aua le faamoemoe i le aso. Faafetai foi i le paia ma le mamalu maualuga o e na tapenaina lenei faigamalaga ua tatou tini tauao ai ma faataunuuina mea uma. Ua taoto upu faava o Malo, ua taoto foi fuafuaga faava o Malo. O le a tatou alo i luma aua le tapenaina o le manuia o Samoa na lua, aemaise Niu Sila nei ma taeao.